Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir et bienvenue à notre émission Nos amis du purgatoire, qui est diffusée tous les vendredis sur Radio Maria à partir de 19 heures pour une demi-heure. Au cours de cette émission, nous parlons de la dévotion pour les âmes du purgatoire, de la vie après la mort, la vie dans l'au-delà. Et nous savons tous que nous sommes venus en ce monde, nous vivons, mais il nous faudra bien partir un jour. Et au moment de la mort, il y a ce qu'on appelle le jugement particulier, c'est-à-dire qui concerne chaque personne face à Dieu. Ce jugement particulier est différent du jugement dernier qui aura lieu à la fin du monde. Et au cours de ce jugement particulier, l'âme se retrouve face à trois voies : le paradis, l'enfer et le purgatoire. Beaucoup de gens s'interrogent, surtout ceux qui ne sont pas catholiques, s'interrogent sur la réalité du purgatoire. Aujourd'hui, je vais vous donner quelques éléments sur ce que l'Église catholique appelle le purgatoire. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Igouya. Et je souhaite à tous d'excellentes conditions d'écoute. Aujourd'hui, j'aimerais vous parler du purgatoire, qui n'est pas un thème inconnu. Et la parole de Dieu que je vous propose se trouve dans l'Évangile selon saint Jean, chapitre 11, verset 25. Jean 11, verset 25, Jésus dit : « Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra, quand même il serait mort. » Bayaya ya luzolo, bubu yayi na émission ya beto Nos amis du purgatoire, beto ke na kuzonzila diambu ya purgatoire, sika ya kufuta mambu. La certitude du purgatoire est née dans l'Écriture sainte et par la suite, les docteurs de l'Église comme saint Augustin, Grégoire le Grand, saint Jean Chrysostome en ont fait une doctrine vaste et enrichissante de la foi. Ces approches sur le purgatoire ont reçu l'appui des saints conciles de Florence en 1439 et de Trente en 1563 et ont été ratifiés par des témoignages de dizaines de personnes qui ont commenté l'existence d'âmes à la recherche de la pleine communion avec Dieu. Bayaya ya luzolo, bubu yayi beto ke na kuzonzila purgatoire. Bambala mingi, bayina ke ve na l'Église catholique ke demander que beto samu na inki beno ke inventer que bamambu ya nkaka. Dans la Bible, on ne parle que du paradis, du ciel et de l'enfer. Beno me kuma na mambu ya nkaka ya purgatoire. Purgatoire kele ve invention ya l'Église catholique. Na kati ya Bible ya tieleka beto ke tala ve mot ya purgatoire. Mais Il existe des passages bibliques qui font allusion à l'existence du purgatoire. Yina ni dans les Saintes Écritures, mais nous avons aussi ce qu'on appelle la tradition de l'Église. Ce que les gens ont vécu, ba expériences ya bawu par rapport na ba âmes du purgatoire, ba témoignages. Et beto kele bandombi, beto me zaba ti, même sans parler de l'église, beto kota ve na diambu ya l'église, mais na ba tradition ya beto, ba coutume ya beto, ba ke zonza na beto ti na manima ya lufwa, kele luzingu yina ke continuer ke. Et ba témoignages me vanda mingi, yina ke na kulakisa ti ya tieleka na manima ya luzingu ya beto awa na ntoto, kana beto me kufwa, luzingu ke continuer ke. Ni yau yina ba ke zonzaka na beto ti, lufwa kele ve mansuka ya luzingu, kasi ya kele kuyimbuka ya luzingu. Beto ke na kuzinga awa na ntoto, na ntangu yina beto ke kufwa, luzingu ya beto ke changer forme, beto ke continuer luzingu na manière ya nkaka. Kasi beto me zaba ti, beto fwana kupréparer luzingu ya beto na manima ya lufwa, yayi beto ke ntete moyo. Ni na kilumbu ya lufwa ve beto ke préparer yau, mais beto fwana kubongisa luzingu yango, yayi beto ke ntete moyo, na bandiatulu ya beto, na bansalulu ya beto. L'un de ces précieux trésors nous est communiqué par Sainte Marie Faustine Kowalska, religieuse polonaise, canonisée en 2001 par le pape Jean-Paul II. Vivant sa vocation au début des années 1930, elle a la vision de Jésus miséricordieux. C'est le Fils de Dieu lui-même qui lui révèle ce que la sainte narre, c'est-à-dire raconte dans son petit journal. Beto me zaba ba écrit ya Sainte Faustine, na dibuku ba ke bokilaka Petit Journal, yandi ke na kuzabisa, yandi ke na kuraconter wapi mutindu Mfumu Yezu talanaka na yandi, yina me pesa beto prière ya la Divine Miséricorde, chapelet ya la Divine Miséricorde. Et yandi mosi mpe, yandi kusalaka expérience ya purgatoire. Ya ke mpasi na bayina ke sosa ba preuve ya luzingu na manima ya lufwa. Samu ti, c'est des choses qui se vivent et qui se disent. Kana nge me kutala yau ve, ya ke mpasi ti nge zonzila yau. Mais na kati-kati ya beto, ke na bantu mingi yina me bwabana mambu ya luzingu na manima ya lufwa. Il y a les écrits, ba témoignages kele, ba livres kele. Mais beto ke aussi na bayina ba mosi me kubwabana, yina ba ke na kubokila ba témoignages na bilunzi ya purgatoire. Nge lendi vanda ve kuna kudiscuter na babantu, le purgatoire existe, c'est vrai, tout, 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 tout. Il suffit de donner les passages bibliques qui font allusion, mais le reste se vit. Ça ne se discute pas, ça se vit. L'Église en parle et l'Église en a fait une doctrine. C'est-à-dire que ya ke diambu yina l'Église ke na kuzonza na beto, yina beto ke kundima sans que beto discuter. Même si beto ke na ba preuve ve, mais lukwikulu ya beto fwana kupesa beto ngolo ou humilité ya kundima yau mutindu yina. Dans l'Église catholique, on nous parle du paradis, de l'enfer et du purgatoire. Et nous allons voir par la suite que Jésus va en parler à travers le témoignage que je vais vous proposer ce soir. Bayaya, beto ke lomba mwa nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer émission ya beto. Merci à Ghislain pour cet intermède musical. Fidèles auditeurs, nous poursuivons notre émission Nos amis du purgatoire et ce soir, nous parlons du purgatoire. Sainte Faustine raconte que, guidée par son ange gardien, elle a visité le purgatoire. Je me trouvais dans un endroit enfumé, rempli de flammes, où se trouvait une multitude d'âmes souffrantes qui prient avec ferveur, mais sans efficacité pour elles-mêmes. Nous seuls pouvons les aider. Les flammes qui les brûlaient ne me touchaient pas. Mon ange gardien ne me quittait pas un seul instant. Et je demandais à cette âme quelle était son union avec Dieu, comprenant que le purgatoire peut seul les écarter, si jettent d'elles-mêmes promptement et volontairement. Avec une extraordinaire précision, cette dame italienne qui vécut au 19e siècle décrit cette expérience qui l'amena à renier la vie mondaine qu'elle avait vécue jusqu'alors, entamant un apostolat de soins aux malades pour aimer en eux le Christ. Bayaya, beto ke na kuwa Sainte Faustine yina kuzwaka vision ya Jésus miséricordieux, yandi ke na kuzabisa beto wapi mutindu ange gardien ya yandi nataka yandi na purgatoire. Yandi ke na kuzonza ti yandi me kuma na kisika yina vandaka mulinga ya mingi na tiya, esika yina vandaka bilunzi mingi yina vandi tala mpasi. Ba ke na kusambila mingi, kasi musambu yina ke na kunatina bawu mosi ata kima. Samu ti ni beto muntu ke tete moyo lenda kupesa bawu maboko na nyonso yina beto ke sala samu na bawu. Misambu, kulomba ba messe, kusala ba chapelet, kujeûner, kugagner ba indulgences, kusala ba chemin de croix, kundima mpasi ya luzingu samu na kuvukisa bawu. Yandi ke na kuzonza ti tiya yina vandi toucher yandi ve. Yandi ke na kutala ti yandi ke na kati ya tiya, mais tiya yina ke na kuyoka yandi ve. Et ange gardien ya yandi vandaka sika ya na penepene na yandi, yandi vandi bika yandi ve. Ni kuna yandi ke lomba na kilunzi mosi: Wapi mutindu nge kele awa? Wapi relation ya nge na Nzambi? Kilunzi yina ke na kuzonza na yandi ti, mu kele awa na kati ya boloko ya purgatoire, kasi Nzambi me kubika munu ve. E mu me zaba ti kaka ni tiya yayi ya purgatoire lenda kumanisa bampasi ya munu. Ni yau yina, na ntangu ya lufwa, mu me kubwa na kati ya boloko yayi samu na kusukuka. Bayaya, ya ke témoignage ke na kulakisa beto ti purgatoire ikele. Beto kuwa ve yina babantu ya nkaka ke zonza na beto ti ya ke luvunu, le ciel et l'enfer, il n'y a que ça. Kana nge me kundima kuvanda na Église catholique, nge fwana kundima mpe enseignement yina yandi ke na kupesa, ba doctrine yina yandi ke na kupesa. Nge fwana kundima yau. Ata nge ke na kubakula yau ve, nge ke na kuwa yau ve, mais nge fwana kundima yau parce que ya ke ba vérité de foi na beto. L'Église a parlé, nge fwana kundima yau. Kana nge ke na kundima yau ve, nge fwana kuchanger église. Parce que si nge me ndima kukota na Église catholique, nge fwana kundima ba enseignement nyonso yina l'Église ke na kupesa. Ni kuna beto ke na kutala Sainte Faustine me kwenda kuvisiter purgatoire. Yandi kele accompagné na ange gardien ya yandi. Sainte Faustine kuzwa ba apparition mingi ya Jésus miséricordieux. Ni yandi muntu vandi zabisa yandi yinki yandi ke sala. Si yandi me se retrouver na purgatoire, c'est que Nzambi muntu me autoriser yandi. Elle ne pouvait pas aller d'elle-même. Dieu a autorisé. Et à travers ba témoignage ya bawu yina muntu me kwenda na purgatoire, bayina kufwa déjà, na bayina ke ntete moyo, yina Nzambi ke faire visiter bawu na vision, na ndosi. Ni yina ke na kusala ti beto kukwikila ti ya kieleka purgatoire ikele. Ya ke état ya kilunzi yina ke ntete na masumu yina yandi fwana kufuta. Samu ti, même si nge me confesser masumu ya nge, tache ke bikanaka. Mais nous savons tous que beto ke fréquenter ve sacrement yina ya réconciliation. Beto ke négliger ke mingi lufungulu. E ni yina ke na kutalisa beto mpasi na manima ya lufwa. Samu ti beto ke na kufungula ve masumu ya beto, pour que ba tache yina ke bikana beto kufuta yawu na bampasi yina beto ke bwabana awa na ntoto, to na manima ya lufwa ya beto na boloko ya purgatoire. Mais comme beto ke na ku se confesser ve, na lufwa beto ke na kukwenda na nyonso, na masumu nyonso. E ya ke mpasi mingi. Ni yina ke na kusala ti purgatoire vanda inda. E ya mpasi ya kulutila samu na bilunzi yina vwandaka ya kukubama ve. Beto tala kaka wapi mutindu beto ke kwenda na la messe. Babantu yikwa ke vanda na mulonga ya communion, babantu yikwa ke kwenda na confession. Les prêtres en parlent, ils se plaignent. Nous ne fréquentons plus le sacrement de réconciliation, c'est-à-dire la confession. Mais beto ke na kwenda kaka na kucommunier, e beto ke na kuzimbana ti nzutu ya Christ yina beto ke na kwenda kubaka ntangu nyonso, surtout na ntangu ya ba fête yayi, na bayina ke ve baptisé, na bayina se confesser depuis 15 ans. Beto nyonso na mulonga. Beto ke na kuzimbana ti tout se paie. Nyonso yina beto ke na kusala, tous nos actes, toutes nos actions, ya ke bikaka trace na kati ya dibuku yina ba ke bokila le livre de la vie. Et c'est ce livre-là qui sera ouvert pendant notre jugement particulier. Nyonso yina beto ke kusala na luzingu ya beto awa na ntoto, yina beto ke moyo, ya ke kutalana na kati ya dibuku yina na ntangu ya lufwa ya beto. E ni à travers livre yina, ni kuna beto mosi ke sola wapi nzila beto ke kwenda. Si nous sommes purs, nous allons directement au paradis. Si nous sommes très loin de Dieu, nous avons refusé Dieu dans notre vie jusqu'au dernier moment, beto me kwenda na enfer. Parce que Nzambi ke luzolo. Ata nge manga yandi yina nge vanda ntete moyo, quelques secondes avant ta mort, Dieu te donne encore la possibilité de l'accepter. Mais ke na bayina ke mangaka même na moment yina ti, je ne veux pas de Dieu. Ni bawu yina ke kwenda mingi na enfer. E Nzambi na luzolo ya yandi me kusala boloko ya purgatoire pour que bilunzi ya bayina vanda ve disposé na kukota mbala mosi na paradis, ba kwenda kufuta ntete bamfuka ya masumu yina ba me kusala awa na ntoto, et au fur et à mesure que tiya yina ke na kuyoka bawu, purification ya bawu ke na kusalama. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi, beto ke kota na témoignage ya beto ya bubu yayi. Chers frères et sœurs, notre témoignage de ce jour se trouve à la page 157 du livre 365 jours avec les âmes en purgatoire du Père Marcellot. Une fois, Sainte Gertrude étant sur le point de communier, tandis que sa communauté récitait le grand psautier, qui est un suffrage si efficace pour les âmes du purgatoire, elle s'unit en intention à cette prière et demanda au Seigneur pourquoi la récitation de ce psautier profitait tant aux âmes du purgatoire et était tellement appréciée de Dieu. Il lui semblait que tant de versets et de prières ajoutés à chaque verset des psaumes tendaient plutôt à générer tiédeur que dévotion. Le Seigneur répondit : J'accueille tout ce que l'on m'offre pour la libération des âmes que j'ai achetées avec mon sang et ma mort, pour pouvoir les libérer de leurs peines et les mettre dans la félicité que je leur ai préparée pour l'éternité. Bayaya, na témoignage yayi ba ke na kuzonzila beto Sainte Gertrude, yina vandaka na dikabu ya bilunzi ya purgatoire. Yandi vandi sambilaka mingi samu na bilunzi ya purgatoire. E mingi mpe vanda kwisa kutalana na yandi na kulomba misambu. E yandi vandi kuzwa mpe ba vision concernant les âmes du purgatoire. Ni kuna kilumbu mosi na communauté ba ke na kusambila. Ba vandi sala ba prière yina ke na livre ba ke bokila le Grand Psautier. Ba psaume ke na kati, ba vandi sambila samu na bilunzi ya purgatoire. Yandi ke na kudemander na Mfumu Yezu, samu na inki misambu, ba psaume yayi ke vukisaka bilunzi mingi. E mu ke talaka ti na ntangu yina beto ke sambilaka na ba psaume yayi, bilunzi mingi ke basikaka na boloko ya purgatoire. Ni kuna Mfumu Yezu ke na kuzonza na yandi: Mu ke ndimaka nyonso yina ba lenda kupesa munu samu na kuvukisa bilunzi yina mu sumbaka na menga ya munu na lufwa ya munu, samu na kukatula bawu na mpasi, na kukotisa bawu na sika yina ke nsemo yina mu bumbilaka bawu, e yina ke vanda te seko. Bayaya, bambala mingi beto ke se demander que l'Église nous parle de la prière pour les âmes du purgatoire. Il faut prier pour les âmes du purgatoire. Il faut les soulager. Il faut les délivrer. Mais qu'est-ce que nous pouvons faire? Bayina lenda kota na Google, ba ke taper comment aider les âmes du purgatoire, ma ba ke tala. Beno lenda demander mpe na mipelo, inki mu lenda sala samu na mpangi ya munu kufwaka, na mwana ya munu kufwaka, na mama ya munu kufwaka, samu ti mu zaba ve kusambila samu na bilunzi ya purgatoire, to samu na bayina me bika luzingu ya ntoto yayi. Misambu ke mingi. Mais ke na misambu yina me kulutila bampangi. Yina nge ke na kusala mutindu Sainte Gertrude muntu vanda na vision. Na ntangu yandi ke na kusala musambu yina, yandi ke na kutala ti bilunzi mingi ke na kubasika. Mu ke ve na meso yina kutala bilunzi ke na kubasikaka. Mais ke na ba saint vandaka, yandi ke na kusambila samu na muntu me kufwa, yandi ke na kutala aussi muntu yina ke na kubasika na purgatoire. Yandi ke na kusambila samu na bilunzi ya purgatoire. Yandi ke na kutala façon bilunzi ke na kubasikaka na boloko ya purgatoire samu na musambu yina yandi ke na kusalaka. E ni kuna yandi ke zaba ti, l'heure mu ke sala musambu yayi, bilunzi ke basika mingi. L'heure mu ke sala yayi, ba ke vanda mingi ve. Ni na kuzonza ti, i ke na misambu yina ke ya ngolo mutindu le grand psautier yayi, Sainte Gertrude ke na kudemander na Mfumu Yezu. Samu na inki na ntangu beto ke sala prière yayi, bilunzi mingi ke basikaka na boloko ya purgatoire? Ni kuna Mfumu Yezu ke na kuzonza na yandi: Nyonso yina beno lenda sala samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire, mu ke ndima yawu. Un Notre Père nge ke sala samu na bilunzi ya purgatoire, Nzambi ke ndima yawu, il suffit nge sala yawu na kiminu na luzolo. Un Je vous salue Marie, trois Je vous salue Marie, tout le chapelet, le chemin de croix, le jeûne, gagner des indulgences, se mortifier pour les âmes du purgatoire, kundima mpasi ya luzingu, kimbevo yayi ke na munu, ke na kutalisa munu mpasi, mais mu ke lutisa ve ntangu ya munu na kunyonga. Samu ti kana nge me kota na kunyonga, nge ke perdre ba grâce yina kimbevo yina zola natina nge. Na ntangu yina beto ke vandaka na kimbevo, beto tala ve ti Nzambi me kuzola beto ve, mutindu bayina ke na kutambula, muntu ni muntu na mutindu ya yandi ya kufuta awa na ntoto. Kana nge me kundima mpasi yina, ah, munu babana, ça ne va pas, ya ke mpe croix Nzambi me kupesa nge na kunata. Ndima yawu na kiminu nyonso, pour que ya kunatina nge bweso. Mais si nge ke kuna ntangu nyonso na kunyonga, ah, beto kwiza filisa bampangi. Ah, bampangi babana ke na kulenda na l'école, ya munu ba ke na kulenda ve. Est-ce que bayina nyonso ke lenda na l'école ke salaka? Est-ce que bayina nyonso ke lenda na l'école ke vandaka na vie ya mbote? Est-ce que muntu yina ke sala ve l'école lenda vanda na vie ya mbote? Nyonso ke kaka na maboko ya Nzambi, na mutindu nge ke kundima croix yina Nzambi me kupesa nge na luzingu ya nge. Mais beto zimbana ve ti ba croix ya nkaka beto mosi ke kwenda baka yawu. Nyonso yina beto ke na kubwabana na luzingu ya beto, Nzambi ve muntu ke tula yawu. Ya nkaka beto mosi mu ke kwenda nanguna ba croix yina na bansalulu ya beto. Beto fwana kuzaba kusala différence entre croix yina Nzambi me tula na luzingu ya munu, na croix yina mu me kusosa munu mosi na bandiatulu ya munu ya yimbi. Ni kuna Mfumu Yezu ke na kuzonza, kima ni kima yina nge lendi kusala. Kusupporter ba humiliation. Ba me finga nge, kuyamba ve, ndima yawu, nsoni yina, nge pesa yawu dikabu na Nzambi, samu na kilunzi ya un tel, samu na bilunzi ya purgatoire. Diambu ke na kufwemisa nge, kunyonga ve, kuzonza ve yawu na babantu, kabula yawu na Nzambi, pesa yawu dikabu. Ce qu'on appelle les péchés mignons. Masumu yina nge ke lenda ve kubika, depuis nge bandaka, kaka ni yina ke bwisa nge. Et à chaque confession, disumu yina ke manquer ve. Lomba ngolo ya kubika disumu yina. Sala ngolo na kubika yawu. E mpasi yina nge ke na kusentir, na yina nge ke na kusala ve disumu yina, pesa yawu dikabu na Nzambi, samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Dieu ne nous demande pas de grandes prières ti faut nge sala mille ave na kuvukisa kilunzi ya purgatoire. Même musambu ya fioti. Doux Jésus, soyez-leur propice. Ya ke musambu ya nene samu na bilunzi ya purgatoire. Jésus, fils de David, ayez pitié des âmes du purgatoire. Nyonso yina beto lenda sala, même prière ya kufi. Kana kiminu kele ti yina mu ke na kusala prière ya Nzambi ke kuvukisa kilunzi ya un tel, Nzambi ke kuwa musambu ya nge. Ni kuna bayaya, émission ya beto ya bubu yayi, yina beto me zonzila le purgatoire. Beto mosi ba catholique, beto fwana kuvanda ntete convaincu que le purgatoire existe. Samu ti na ntangu yina beto ke kufwaka, nous ne sommes pas suffisamment purs pour aller droit au paradis. Et nous ne sommes pas trop chargés pour tomber en enfer, puisque nous avons un Dieu qui est miséricordieux. Et na kati ya miséricorde yina, yandi me kupréparer purgatoire, samu na kuracheter bayina lenda kota ve directement na zulu, mais ba lenda kwenda ve na enfer parce qu'ils ne le méritent pas. Ni yawu yina yandi me kupréparer purgatoire, samu na purification ya bilunzi avant ba kota na inzo ya Tata. Vwandaka na beno kintwadi Nathalie Bwelasa, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Matondo na beno nyonso me kulanda émission ya beto Nos amis du purgatoire. Que par la miséricorde de Dieu, les âmes des fidèles trépassés reposent en paix. Amen. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bwelasa.